Utuko boru arikire rwari rwetu ndene Nteto chetu na kinyakire mitandao yetu turaria mantu ige kubangira county ya Meru na kubangira county ya Meru ni mantu ige CIDP mantu ya IDP iraya kithanire yatumika kureta maendeleo ndene ya county ya Meru kiri mubango ya rwa siasa tukari na former chief of staff Gideon Kimathi na Kinyona deputy speaker ndene ya thirikari mbere ya county ya Meru arakutondeke kuthira nene tukiariria mantu kathumba ya bati kuthira kimuriko nyane assembly no tetheri executive kuthira kibanga mantu yao ya miaka 5 iyite ita nambara kwa na batu kulukura 40188 namba yetu SMS takinya kiri mitandao yetu kiri mantu ige kubangira county ya Meru na kethira kithoma mantu meri chiaku yani tukuthuranirite kiri Nteto cia Weru Ithatu. Abonda bachuka na family ya Mututi mukaririete wo Willis Mwambi kubwethia maromba ya umurikana taunini ya Chuka. Areimba mirabo ndine chinjia na kangeta kuromba thirikari ubatethia nyuma ya tuinyo wetana mbere kuremereu na kuumia buru. Kire arwe siasa turi mureka mantu igi siasa ithio lonkite CIDP na ADP ya county ya Meru. Muremi kuma githongo chukire no nimbanjo kinareti itema uya ya marito ilabye mubira na kinya marito ya ndeke kendo ya menya. Tukambire nende ya bonda kuma muchine ywa Chuka ni babwethetie maromba na kubate mesuma hapa watandete na familia ya Mututi ora ware mukaririte wo Willis Mwambi na wijekene muno ya kira kunyuma yawe kutheta uturo bwa yakirikana ne karathiro kiri maandamano era yari ntere yu taunine ya Chuka bakiaria ne bayetete nende kira kwari mutongeri omwe na muntu urendete ya bonda bachukire ndene ya county unende ne bakuromba thirikari kuthiatira ntubo kenda kira gwethira kiona kioto kyawe Samuro Gishima ena ripoti. Ikiatho kia muririkana waura ari mukaririgiti wa kiama kia athithia boda kaunti ya Tharkanithi Willis Mugambi ora aijekene mono takira ku kira kiruthitwe utugo kia imunthi stage ya matatu muchi wa Chuka. Athithia barabangi boda achore bake amwe anto bamuchi wake bakinaga nyimbo cha kuboreria nkoro ntugo chire gake mbere ya mathiko make. Baingi bago bakiririkanaga kira kuno ntubo utongoria bwake bwa uchamba kiri kiama iki kia athithia boda. Kira kune kazi ni yakwa murato akwa bakubi mono muntu onde twashiaga CDC yetu nawe na mauntu mengi antetheti mono kumare twamenyania nawe ali maikazi ni biashara ya bonda no akato gato sha stage tunenkanire respect cietu cia mwisho kuliwe no ntumo no mauntu mone matukanyire tie mono koloni cietu na ni mauntu mengi tukuona turuzete mo kumare chairman atuka gututika omunde katurasi baba kumuba our last respect by way of lighting a candle na because negutari umo washietu negutagete tagira light cietu ta wana boda nigitu mitu abango munde tushe tumube last respect tumoni ni tumuendete anale bagware we know nitukumenya na kwenerea bado gutetera haki cietu wanabathiete mbere kuthuranira mathiko makira ku barenda thirikari iruthe mpwe wikira mpeni ura amuragire kenda akija gikuo giake yonekana kande nkiromba muno our security agencies matutethererie kuona haki akira ku kenda tugo family yawe nontu atiga a young wife na atiga mwakuru munina twana twire tunini in fact kama nataka thi ushukuru ni tukoromba kwa thirikari tutethererie family ya Kiraku the first family mabote kuona justice mukawa na twana mabote kuona justice anakenda marekereria spirit ya Kiraku rest in peace atukwenda matunenkela justice ya wa chairman na ontoino tutangete muno kiatha ino ndote action thirikari mauketie no akama tukirerete na tutionete justice na mathiko ya muthenya Jumamosi na gote action thirikari yoketie leo netumeane matuthangira na kalugi mbere Friday kinya tuthika chairman on Saturday wagwati ogu tukacoka njirani kairi na tuthe maandamano matatu nenkela justice. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima. Arimba mira wondi ne chenjia na kangeta ne bakuromba thirikari nene na thirikari ya county ukumira na mpwe
no batethi kumania tuinyo tula tukuremira no tia yumi buru bakiaribo wete tuinyo tutugara kuyokirwe talie tukethe tuibatia nke mukeu na bo MC baga ondishile bara bakuthiulunketa na arimi kire miunde ne bakuromba nende kwithira bakithikiro ndene county Meru araba kuwa baikero arikire mbunge ya county ukenda kuonora batethia arimi bamira Marion Karugi aina ripoti ye Tawethere kimera kitherwo kiki ngirini buru indi ni kimako kinene kiri sublocation ya Thuru ira rewardini ya njia gicione bunge kia Gembe Central na arako twika kwina manginyo yati kumenyekana ni ya muthempa yuriko yara yarikite otema ntame kilaene na utiira karibe na kimako kinene. Bakiaria na Weru TV akariba ntere ici cia Thuru na kithere wandini ya njia gicione bunge kia Gembe Central bariwa beno bwabu nene botiwa thinene ampara no ntukimera ki nikyo berera kimantu ya maingi indi mwankareu ni kuma kikuma na mukaini ni batethio kweo mbere ya ntameje tangenta batiwa marampe patwe twithiri tuturari mira na itwonete njanga kuma kinjanga witagiringi kuma tukuma ke corona raina otukua na tukwenda utethuka no ntubamira thina ni onire yengi ya mainyo yarite mira ngwitikie ngwete ni mitemira imirere ni mainyo na ontubu tutapona inkoromba thirikari ya county na national government bausike ke mantu ya batutethi no ntubatu tugawitira ngwitikie oni bamira ya kabu kuthira na community batu tengemete mira kuma kuthomethiana kuma economy ya Kenya onthera twatirite na njira twatirite ni ngwitikie humanity na mira turona ka koura bipia tikora bitika normally lakini biare merekuo bibwithia kintu gari o network muthempa ina stroke like wende ginya kitekurwa ginya kurirwa na niki inyo ke keke green wara gyo take kora kya tan yellow na nyampembe isi athirigite na mwaka yonde mirani erinde yoyo kila no ntuni tukaba kila ya miruki na ito kuona yamba kwa disaster within a short period tomba gutha tukara cherwa no mira uba tutarambia mira and kindly katushughulikiwa with immediate effect nonto wasamba nekethra i disaster na ya utwetirite manto ya thokire nonto kila kiro wa to ni mwere ukikare wa kya kuthwa na gikathira ando thai ba nturege ba na thini nyingi muno ndiko no ba kethi nonto thai na ba English skuru na ba ingeta shukuru au ita shoka shukuru mbesa utemu cia rugetho na mbesa nonto betha babairete mbesa bakona miraene na nyuma yo kinya kuliunga miundeneje MC wanjia mwendali na wakangeta Stephen Mbijewe ni bona nete kinyabo kuringe kabonene na kuwa baeta na mbera oswera ntaire ya kuthiria manginyo ya mantu ya tona ya manene na uma uwa kariba ntureba kuibo kiete bantu tengemera nene tore antu bene ruimira bono hii yo bibirite mira kabibo bikauma ona yantu bene challenges nyingi mno nyakurira na fees on tula ibara yere kuga wena dinam nyakurira na bya kore kelo kwena challenge nene MP yetu kumurigira timu wana ndani kile na motula rambisha interview na mbira na ite kwa president na mkobo na tuna pili kiwari ingia kari na president ndio mone msaada ngira kwamba kuona nenda tumba kumenyera misharo yuna na kwenda kuwa inyora bibi kwetha bie miraene ire affect monka mturori uru kuma murimio mira mturori ya mireu a biashara ba mira kinyana betu baba Nairobi na Mombasa baba otegemea mire ike biashara ukagwithwa mire yo ketho yumi kuma kukuri yao yote mtu kona mire kwendi na babata mno ni bakuromba thirikari ya county ya Meru tumataalamu bakubwithio sonkoni nikenda bamenyane dawa yongwere kuyomba utumirwa na kinya waziri wore mitheka lentore ethirwa itonyero swera ntairo ntobo na mpoe mbere yari mibatati wa thinene ndika kwa piruki thirikari ya masinani itume experts nikenda bomba nikulwalia nikinyo inagani kiukiyite no tunikeni lumba kwindi kimera kemira kira arimbi bana batipendi kikyo na no twina mheshimiwa njia mwendali ora niwe ndiesetu tukawatanira twinthe turi MC baembe nonto backbone ya economy yembe ni mira nikenda tukomba kwitha tukiara na iria na gavana na waziri wetu agriculture nikomba kenda bakomba kwitha betu ma experts kana researchers nikenda kithira indrawe ri kubati kuringira twina myth na conception yekuwa no ringira kila kindrawa kikanyara so ipabati kwithwa research kibure kirita yongo imindrawe kari bati kwithwa etumairwa CS2 agriculture bwana Kalenturi kiona bati rutulweria onto ipati ya mantu yorimi
inyawe atwatie turi ndawa tumbe kuira into bi then antu beto bombo tetherwa muno na kinyanjira bya kuria anjira hoteli bungi bra thirikari omba kuria hapo nto antu baba affected na butu kuona na tukara kuyana haraka kana uiteria na mpui mantu ya kendele Muthia MC Ali ariwa bakethro baikinyithia rwaria kiri assembly ya Meru rwa kwariria utengo kwa kigina kia utethia ari mirira wenyange ya bobora umira twashumia notubia na sulu baitule kitu ya tweta tukiluginya septi tumetumba kuria mantu yo contain mantu ya mwe regero ya tukilwele ya ombo karika ntu ende mantu ya environment ya karede kwetwa wina changamoto nyingi nyothoroni location ya tenga wa side kima ntu ya disaster management distant bara affected bakombotezo bakombokirwa kenda bomba Kiripotera Weru TV kumadhuru wadi ni anjia Gembe Central mbeta wa Marion Karugi wa Kenywa Ura ware MC wa Karaja wa wandi ya Kithini Daktari Nivendi Kaethi ana ithukiritwo rikutha imwenda ithile Nikirane ndeke kuonekana aja rwaria rwithiritire ukioneka mitandao na rwigi siasa cio no thubura bukuoneka ate kabobo bele kukirikana MC ura wikutha ate kuondotethia ntubo ura batamu atire mbaru kiri siasa ciawe yake ari Kaethia na ureti MC unende kwithira ika uthubo ki siasa ande no tethia Kithi bonde akiwa na nywire muma na witikiria karitira karibau pa wondi ungwe pa watandirite na bai kintu kimwe mukiri wa mitheka ana ripotie MCA wa ukabere wandi ya Kithi tigania West Ndaitari David Kaethia na rombete MCA Thaa imwenda ithile kwanania ntu bonde ba Kithi itikumakania kethira ibamwatire mbaru kithuranone kithiru kanari antu be yaba kyarukagia kura ndebene ute muntu wano akuringira ne atomenyere ng'ania no Kaethia na ne atomenyere ng'ania atakuringirite kura kwa mweshimiwa wangu kuromba neti yo kinene reka wikira mpatho ati ne ba Kithi reka gutenga bamwe ukui baringirite Kaethia kura no kiwa bangi kawira mwangaza basapota no antu bara bonde baringirite kura muntu aringire kura na alafu mumwakuruka urokuruka ayuka kiantu bonde Bobu manete ne romba re otethio ria rombi mwana omwe na rieto Patrick Mwenda ura romba utethio bwa kuria bici kuma KMCA ithile naona machoki atereregirite ntu bakuibwithirite bugita na mbere nterei Owanji taro ya mamare anji taro ya mama no support mamare usiongea na mama Udaria na mama au support nduga kwende uthibe na ndaria nwenga wana kwa etikire manda kwa isa lakini ngaria nwenga mba kwende tibati kwa rinya we member of county assembly wa kwa mnya one ina ni wandare otoko ni one aria na gaithia na mama gaithia MC oko we MC oko aria gaithia to wetana ile no to bambrane unyankwire na ni no mbikire mwenda whoever supported the Kaethia 2022 general election, I have no issue with that person. But the Mundora Ambura de elected and to with our Migraine and I na Kaethia, Wetanity, Kaethia. Avanyora Ambura, I went to boy. Na nende kuringana Kaethia Ramu Mayura Unya, Owa, Woni, the MCA, Gatungatira Antu Bonde, Nte Muntu Kinyo Mwenga Ikarutere, na Ote with the Rakwina Mpatho. Kati ne kantu bara ndane kironjare ne chiakwa lakini mheshimiwa mwenda ithile akureana no ntubo bo kinyamu mayu anywire Thaa iyo ariwa muntu utamuringirite kura akanona umucho ano ntuti utethio amutethia riu Kaethia na rombete ithile kuthiria mpatho cia kithurano kithiru na kuritaniria ngwe na ntu bonde kenda ukiria Kithi inkuona kwe ntu ba kuria na sana ukithira mheshimiwa utathiria andoa na kawira mwangaza nontu batu tweregirite ndore kuthira mheshimiwa nawe uti kathile ewita ukiri benji kirianto na ukiri akithile kirianto bara wamene na kawira mwangaza ndwera bari no na assembly ekuthira na mwangaza iri okurwa mokera antu ati muntu akuromba musanda wa mwira ete kawira mwangaza utethie ni oromanite noe ikona ni mheshimiwa utathiria ndwa na kwa kuona ni batu rantu bagithie ukethia no kawitite na mbere na ndo na ngaba na kawira mwangaza kichini na undene na au kankwenda okwira kinya batwe turi antu bagithe turi watine no ntukurukira wowe na metereu ekarakari ou ukiro yana ngabana kinya ndo rathirire uti maendeleo tukona rutere nero akithi ko mheshimiwa wangu ndo kuromba nete yo kinene ndo hiyo weta ungumia na ntu rene ukiro yana ntu
na bamugitirana ukibera ibakaethia batona musanda kiuwe tafadhali kwa chiniya mbere twetaruone igeria rĩa ochwa machokio kuma KMC Ithile retitiere matunda nkiripotera Weru TV kuma Atiania mbeta wa mukiri wa Mithika. Siasa cia kigina kewiti na mbere ndene ya kaunti ya Meru nikionekete kuwata mwanki rana ne bombonekete kuwata mbaru kina kikira kijegene muno ya CDP na bangi bakiriana nio tukoyoro rwariaro kwariria mantu igi ADP ya mwaka yo 2023-2024 Ibrahim merewita na mbere nyuma ya namba ya MC barabarari kugwithirete kwana kwariria rwariru akiari MC wa kolo tomonde kirinya naroneka nende kumeneria riboti akiwa ati kumenya na akaunti ya Meru karuta bilioni 20 shilise wetithia na mbere kiri mubango yo ADP ya mwaka yo twitite yua thirikari masindumba na gikaro kia mbunge akaunti ya Meru rukirirwe goro ni kirarungikirwe na kuremwa kwariria na gukurukia rwaria rwa mubango ja mwaka ja thirikari akaunti ujira jujikene ja CADP nyuma ya MCA wa kuoroto wa kiama kia Mbas mwenda kirinya kuria speaker guteria nontu ba wagi wa MCS bakungana gikaro The motion is now arrived for debate. Members wishing to contribute. I strongly feel that, Honorable Speaker, the constitution of this House does not raise the necessary quorum to discuss such a weighty matter as of the county annual development plan. Karone giki MCA uju uria woroti kurungamira mbeu mbithi na uria ni mukiama wa kamiti ya mibango mbungene eu araugire ati rwaria ruru ni rwa gitumi kiria Meru na kwau ni rubatere kwarirwa ni mbunge yonthe kwenda heshimiwa bonthe bawa nafasi twithira tuna nafasi yo chunkuna document ino nduna penji kithumba tukarande tumichunkuna o mheshimiwa ageta kailia wodine weri maendeleo ngwikiro barabara kanari unindwa wodina ndwa mirete antu bakwa ba wodina document yo ya annual development plan imbeke ridhima kanari abyo bimbeke ribi kwa ntukone charua anto mwanya ni bachumeretie na kumeneria na kuregana na mubango juju jwa gavana Kawira bakiuga imwe ya mirandi iria kubangira ite kuguna mukari wa county eu CNDP iriwa kwethera tukitumira 1 billion ke kuguria nyu households kana family 5,000 ng'ombe olingania cha nyumba kina chia ng'ombe ike 700 million so kuma kembe cha development cha county ya Meru 3 billion 700 million yagatumire ka kire nyumba na ng'ombe mbere tutake development ingi kono monkegi itango gichianjira na chia roje na nyenye cibitari kenda chumba gwita kuithia murandi jo yake lands physical planning housing and urban development ke ministry u kubanga ke mantu no ya mbeche nyingi kabisa chitite kubanga ke kwa tu kabetumira 4.5 billion kubanga ke burande to yetatia kwa tu kubanga ke mantu ikotumira mbeche nyingi zaidi eko execute mantu yara kuringana na atongeria baba ni ante mirandi yonthe ya thirikari nene na thirikari cia kaunti ni batere kwithire kiguna mukari wonthe na ti antu kiumbe bakiuria mitaratara iria kwa ngerekano igatumirwa kenda kugurira njaire itiguchiomba ng'ombe cheria na gwakira bangi nyomba yani nyombe mwa Meru Kawira aragira muntu nyombe mwa million achoke aurire muntu oraka aurira ng'ombe mwa 200,000 beche ira Kawira otumire billions of money cia Meru na taxi yene to wetia na euro mbeche ito kwa ngirima ile kura ng'ombe ukiya wita ke mirandi ira yare munya nere tiarere ikira ito ye ndroi ukebwithia piping ndroi kuringana na mubango juju jwa ADP ya mwaka 2023-2024 gavana Kawira bangite gutumira bilioni 22 na milioni 100 na ngiri 710 gukiringithanwa na bilioni 12 ira kaunti kweregera kwamukira kuma kiri thirikari nene 350 bango na ICT bilioni 2.7 chitekererwa ngiro kithomo na untwire tutigete onile
very necessary. Rwangi rwa yuthi mumbire na michetho rwathurirwa milioni 855 barabara ukamati mainya na ngugi cha muingi rwaewa bilioni 1 na milioni 764 magamba uriti ngugi ba muingi na wathani rwathurirwa bilioni 2 na milioni 155 milioni 805 chite Rwangi rwa biashara utalii wanda na wonjorithia Rwangi rwa ugima rwathurirwa bilioni 4 na milioni 158 urimi ndethia na makoyo kwathurirwa milioni 888 miunda na mibango ya matauni rwathurirwa bilioni 4 na milioni 516 na Rwangi rwa ruji na jaja tuthiurukirite rukiathurirwa bilioni 3 na milioni 81. Mimi kama gavana wenu nimefanya kazi yangu. Kumania na mubango juju ria mbunge na ndi bangirite kwariria kiumia kijite kethira gukethira na MCS bakung'ana mbungene gavana Kawira na bangite gwaka irasi bia ECD na bioro biao na mung'anajo shiringi bilioni 1 kuringana na mubango juju wa ADP ni ate gugakwa irasi bibi bia nasari 200 kire wandi chionde amwe na bioro bi na biegana ria 50. Governors address bubu amwe na bubu goke bioria na kethira kioro na kirasi kimwe bikethira bigyakwa na mbeche ing'ana kenda biathurirwa shiringi bilioni 1 Joli mushonkone kwa ngerekano kirasi kimwe gikethira gigakwa na goro bururu na gitumire shiringi milioni 1 na ngiri 600 ni kuga irasi 200 bigatumira shiringi milioni 260 shonkone nitobonekera maratasi jonde na byo bioro bibia kwa na mung'ana oja jojo milioni 1 na ngiri 600 ni kuga ati bioro bibiawe 150 bigatumira shiringi milioni 195 iji chionde igakinya milioni 555 iriko milioni 585 yo imanto ataombeke inye itarianu jange jarikire riboti ya mubango jo mwaka jo kaunti ya Meru ni amwe na studio ya kurekondera ndwimbo ire bangiri gutumira milioni 100 milioni ingene 100 na chone cha thoreri mikobo na gukiria biashara banintini kaunti neu Nkoroki Gavana Kawira na kubanga gutumira milioni 100 gwaka kuthirekeria waki na gwikira mathaga jotungata kiri sibitari inye cha level 4 nicho Mutwate, Timao, Kanyakine na Muthara. Nitafanya kazi yangu. Kiri Nteto iji cha Timao, Kanyakine na Muthara na Mutwate, Gavana Kawira kiri riboti eje na bangite gwaka kuthirekeria na gwikira mathaga nyomba cha gwika bimba nicho Mochari mubango jiria kwendekithia jogatumira shiringi milioni 50. Ngarunga makidete nkaritie kana Kameru mirandi ingire MCS bambungeje bomba guke biurie gururi ayo kagitaga kwariria riboti eje ni mantu jaigia wakibwa obisi cha sub county arungamiri bawandi na ugori bwangari na bikibiki ni onto thirikari cha ukabere ni chiakite obisi ji na kinya kuigorera ngari ibo bombo bichoki bakale kubanga batuchokerie byo mbere kuringana na riboti eje Gavana Kawira bangite gwaka obisi 15 cha arungamiri ba sub county na agorere arungamiri bangari 15 Nkoroki agaka obisi 86 cha ward na agorere arungamiri ba bonde bikibiki na ara Nkoroki ari na mubango jonge ja gwaka gintu agwita utungata center miako eje ngare na bikibiki bionde bigatumira shiringi milioni 600. Ni ukweli ama ni uongo? Kire riboti neje ya ADP ya Meru ni amwe na ugori ba ng'ombe ire ikaeja no kirenja irite guchiomba ngiri 5 wakibwa nyomba chanja ingi ngiri 2,500 wakibwa dam 86 na wenji bwa marinya 90 ja kugwatia ruji rwa mbura. Kioria nande ni kethira mbunge akaunti gakurukia rwaria rwa riboti eje na mendekithio ja ujariku kenge ni kethira barega kumikurukia gakomba kuraga ndugu ya ngwataniro iria ithirite gikujirwa gatigati ka obisi ya gavana na mbunge ya akaunti na andu angiji cho ijire gucoka kairi ndwene na burenda mantu yonthe tuyaelia na ntugo oithano kana kiume kimwe na tukulukia yo yonthe ori mukenda twiro tutindrwene na gavana ari ni kagita kang'ana atia kario gakwariria na gukurukia riboti eje iria no yebatere kubangira budget ya mwaka 2023-2024 iria batere kuthoma mwezi wa 6 mwaka juju Masendomba garo ya siasa Ntetone cha Weru TV boya maseno ntu borono ru ne kumuno tukona kanya kangi gakunoka ndo weta kuraya chogerete na Nteto nkuluki
ultimate dating show, Hello Mr. Right, is back. Season 1 was hot. Season 2 was hotter with charm. Season 3 is a volcanic eruption of entertainment. 16 single ladies, 1 bachelor, celebrity guests, relationship experts, and celebrity host. Jump on board the love train. Hello Mr. Right Season 3. Unmissable. Premiere Saturday, May 6th at 8 p.m. on Rainbow TV. Stream it on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Victory Furniture Shop niyo nduka into bya furniture ire tongeretie Meru ire Greenwood City rutere rwa Nkubu Stage ire iri na into mwanya bya kinande na bya gutigia na bya maguri janthe kuma Turkey, Brazil, Malaysia na China. Turi na office furniture ja office tables, office chairs, conference tables, filing cabinets, visitor chairs, coat hangers, orthopedic chairs na bingi nkuruki. Turi na home furniture ja sofas, coffee tables, dining tables, beds and mattresses, duvets, carpets, wall units na inge kathumba. Kethorano ukwenda mithemba yonthe into bya kutharia ukamaka. Turi na 25% discount kirebyo na byo nija chandeliers, wall brackets, floodlights, ceiling lamps, garden lamps, indoor and outdoor lamps na inge inyinge. Kuruki turi na church podiums, mawaja kugemia na kuthongomia na binge bibinge nkuruki. Ni untuboko gwata Nteto nkuruki riongira nduka yetu ntuko chionde kuma Ithatu charukire mwanka thaa 12 ciogoro kana uringe thimu kurukira namba 0748578516. Karibuni to Victory Furniture Meru branch where style meets comfort. Nuthiriti kigiro gekisia sina no gochwa skuru ukamaka kairi ni untu Jordan College of Technology Thika turiaja ni untu bwaku turi na courses nkurukia 80 ire chitikiritwe ni thirikari cha diploma, certificate na craft courses kiri mathomo ja journalism and media studies, ICT, catering and hotel management, travels and tourism, business studies, engineering, fashion and design, garment making and interior designs, health, social and applied sciences, beauty and hairdressing kana cosmetology, short courses, driving na inge inyinge. Turi na aritani bena utiabungani irasibia kinande bya kuthomera na nkuruki nitukuragia iyewa biaritwa na skuru yetu iri na riera riri agara kuthomera. Mareije yetu najo niza kuguna mubuko jwaku. Ciandikithie kiri uandikithania bwa April na May mwaka jojo bravo itite na mbere. Kenda kumenya manto nkuruki turiongere kiri campus yetu ya Jordan Towers ireri Elimu Center kana Aliza Plaza kwa Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Bwana ntubeta na mbere kuwatana na unikire Nteto chio Weru Thaa Ithatu. MC wa kuolo tondene ya bunge ya county ya Meru Ken Mainge awete boba tarere okulukia ADP ya mwaka yo 2023-2024 ende ni namba ya MC barabara alikwirarere kwana ya kwariria rwarido hakera na ndikipa Nteto awete nende MC onge wa kuolo to mwenda kirinya tirabati kwaririo ntubukire ndikipa Nteto ende arabati rewete rabashoka mbunge ya kedra shokirwa rwarido ndene ya mbunge ya county u ntubu ni burare kwethera bukibwithi kioro mwenda kirinya akioneka kumene riboti wa kiwate kumenya urathirikara ya county Meru ya tongere county u ndakinya kurita ngwe kumania na bilioni 20 akiwa thirikari ya county Meru bangiri bilioni 10 akikuma kire thirikari nene mutukikare ana riboti igoro nyuma ya MC wa korodo kire mbunge ya Meru kire nyamwenda kwariria mantu jege NDP nyuma ya mbunge ya Meru MCS kwithira bate kungana bakumia reria na ndinaro MC ongi wa korodo Ken Mainge na ugite NDP tokera gwithiro ni MCS batangana bakumia reria na kuga ya kurukana ndenga bana kawira mwangaza akareta mbanje kire mbunge bono rambesi itengeri kire ndwangi mwanya na nkuruki Kenya akimeneria kirenya ni migambo yawe yagebyura bibinge bya NDP kire nyumba ya Nteto akiuga MC akethirwa ari na kiuria kege NDP abati gwethera ntuke ya mbunge akethira kiuria byuria nao kuma ke NDP thirikari kawira mwangaza ikareta budget in the same house kuma kire budget ina ndino tukona executive na arekirete priority na arethira kama budget cia ng'ombe kwino twagite ndawa twagura ng'ombe no tukategera priority basis kuma every department at the budget na mbere ntu kethro wina kiuria ke ADP utumba gwita ko discuss Weru uthuru MCA for one reason umba gwita in the house ko debate at the floor of the house
Are assembly the Royal House of Debates. We agree to disagree. Ntuigoro ADP tukera Meru kera agura no tukwe ng'ombe ireo. Itwakarira ndia kawira gesi ADP tona it is necessary kwethura ng'ombe ireo. Twakara no tuona funding ya ng'ombe ici etiuma ke budget ire ijite. Tuone kuma kina aja gwita gucwa mbeca from other donors itikuma from the exchequer. Nekethura nurare kuria about document yu antu atutera Meru kanya tubati gukaranda assembly tukarekania kana tugacokeria kawira document kawira mbuge governor wetu assembly ADP etagwire nontu ni thuki. We are ready next week tugacokera business ya ADP kenda nagomba kureta budgeting na process ya budget itekombe kodile kenda mbaya chetu na ciuciuma nage control of budgets. Nande kumane na NDP budget ya kaunti ya Meru ikiringa mbiro 22 na kaume kimenyekana kaunti ya Meru ya mukagera kigina kia mbiro 12 kana mbiro 13 kumakire thirikari nene keno ugite kuringana ngavana Mwangaza thirikari ya kaunti ya Meru ititegete kigina kiu aki no wende kuri na njira nyingi cha kureta mbesha ja Meru. ADP clearly ke document ni kuandika mbesha iri kuma ke control of budget ni kuandika mbesha iri tukuona Thaa mbakoromba kwena other partners ba partner na thirikari ya Meru so mbesha yu sitikuma ke control of budget mbuge priority kayo project kuma ke mbesha iri tukuona control of budget but nande project iri governor wengo promise tanto ba Meru ire rete akaribara ba muringire kura ko winge that baka akathithia icio project nande ira fundeja baka partner na governor Kawira Mwambasa eso itu amore South Korea project bauga bakareta mburi area kena tutetheria arimi oninde mukari onkwene ke kundi gitawa Muguna youth group kintu bakundomba ing'ombe ibakite ngana takintu bakwaga imbio ing'ombe so tutage manto ja mwana wari mono tokeja kwa area nto tatimbeja cio ndirita ke ng'ombe ambuge ADP it's a overview tukeja nande gukarandeta nyomba tugenara priority ire na tukuringana ora mbeca cietu ire tukethwa twina cio na muthiene kirikeno RTMCS kugera guciaja na kagita kaba kuthithia banjeti bakaurata igoro kenda mutaratara jojo jukathithika na mpoi tukuthithia budgets. It's a very sensitive process. Next week atumbe gwikinya kwa wingi na tumbe gukarandena kenda tumba gwitera Meru ngugi lakini mbo ashwe tatu chereri we are still within the time. Public participations no ikuendelea. Other papers is kuja in the house from the executive. So tutechereri tap county ya Meru intobia Meru vikeja na nguge gaito. Kiripot Nteto cia Weru kwa rito ni Mutugi Kare. Murimi umwe kuma Kithongo na rietwa Maurice Mwenda na ciukirite bunene kumania na urimi bwa njuki. Mwenda urawitite mau yawe marito ilabe mubira yo mauru na kinya marito ya ndeke ethirite akiwa ni arita mwate yawe yo ntuku na natethikite bunene kiri chunchike kiume kige murimi umwe kome kinyo na muliungirite kiri munda yawe na ratariritie waraombani bawe ethirite aibona. Urithi bwa njuki ni urimi biashara baingi batabwamukira no hindi Maurice Mwenda kuma Kithongo ni bubu mwandikite urithi bwa njuki mpambiritie like mwaka jumwe na nusu jothiri inda itango gi nyingi mono lakini ndejira kwithira urithi bwa njuki bu the best non tubote na sara ote expense akigintu kira bugwite akigwaka yugu anchukule Maurice ume bubu ina umite nabu anda atega tu TV ndonore Germany na ara antu bakuthia Germany ingirandi non tundonere ni antu yangi ndona ngugira bakuthia na bongo bariuga ki akayugu ndategera ndagia interest ndona gwaka kiyugu kinya ndirambiria gwaka maugo no gundrona returns njega njuki tiendete kuntu kwina rujiro kungana na imera bina marao kwa wingi na ndigi ntu kingi kira ndejire kuona guntu kugwetu wambere guntu kumwe ku vegetative sana guntu kwina flowers guntu kwina rose na ndeja kuja kwithira anga ntwajoju kinya ni the best nya kuthithiria ngugiwe beekeeping ko utire omba kugija njuki zera itharaka kaja njuki ira I Rwanda na rore ya igwita long distances njuki ira joju icho pocket yoke aja for so gintu like 2-3 months ugono kwithira wiketha na inchu auramenya kire kiretaga njuki ugone ichi nio siri ute ugura quality na njuki na siri ira ndathithirie bwa mbere ukeja kugaka yugu kendo attract njuki gintu twita ja lemon grass ya kwa attract njuki na beeswax lakini untare lemon grass gintu kira ndekire beeswax
biwax nkajokia magwanga keruranga apply kiri mbas na kiri ugundene rigo keja kuthithio geka yugwa unjuki chije inyoke ethro wengo kindira na biwax utikara unjuki racho sumbura na Morris we nuntu nari na Weru ba urethi bubu bwa njuki atathangi kaiguchwa maugo ja kinandi no indi aikanikire maugo jawe ni kendo mbo kwambiria uri mbubu no indi no ena kiroto ge kureta maugo ja kinandi nuntu na kuona gantu kiri urethi bubu so ndategera bwa mbere ndona nontu ingire India na ndona yugurire urare kuthithwa ndona inyetho antena resources mbithiro no mbake yugurira mondan na antena mbe chinyangura yugurira mondan no improvise nga kama ugo jakwa jajo kuona joju lakini maugo ja kuona inyetho no kuona jena sure kariu jena technology ojere Irandan ka France nontu yugura ko mbikirite Queen Scrunda Queen etyomba gwita naria boxing etyomba gwita chembe nera ithairo ina na incho Queen chembe nere kara niu akia kumbulindia yake njuki itumba kuna saindiriko ye inge na incho neu nio siri by the way kwathura na kwithura mbi ukenda kuthithia kwi andu mebarithagia njuki for fun kana tu kiobe kwithura ukenda kwathura na obi na mbi business igwikira yugo Queen Scrunda maugo jawe jai marieto mwanya jari oja ndege na ja team cha mubira Woni gweka for example ja kuandika mogo ja marieto ja team na ja ndege bwa mbere impendete thro ja shughuli ya aviation na impendete futimbo sana ndona no tuna most of the time muntu kankarako mbitha kwa ngitangu gicia kwa ingi nkeja kwithro mimbi ngituma muntu mimbi ankethera for book keeping ile onere ndaja nemu neminye ni record keeping kenda ndethro ante akwe mpumba kwithro mimbi ngagutuma okambira Boeing yaumate Barcelona yaumate anti ukuria Morris nate murimi abati kuthithia kenda njuki itikathame yugune kendo maintain corona itikeje kwa abscond yugune riaku bwa mbere maintain yugo ile akibwaga for example ethiru ja mabati ritio tondia rojere andamp na kwe intoje kwe to insect to tunge mono tusumbura njuki monka igeta intoja andiraku intoja ndingiri kwe inge cheta nya wax moth uga no kuigwa wate kinande control interview njuki teati abscond yugo Antonia Weru TV murimi uriome na kome kenywa aremi bombere akuma bondi ne chetanga thake ucona mikindo rine bachumirite na koreana na meambo yatongire banyamita barabara wa utiwe kina kemira kira kyanankaniro kya tetheri kinya no mwe bakiaria bogwite kina kinde kya batethire bonene kaite na corona takori yatongire bakwithira bakireka kumeneria saku yusia mira na koloki kuimeneria barebo no ntubo kuremwa ne kuibanga kwithira bakikunika kumania na mbese umukiri wa mitheka ena ripotie nyambene mira saku kana ikundikire irorwa na kyo kinya kya kyo kinge kyo cieta nyambene mira saku kinya kyo ikietere ara ki county kya nenkro milioni 5 nabo bare ya kurenge ba ite antu shares antu bare ka savings cio savings na mbia cia nenkana iro county utewo menya mathabu yo twachoro mbia cita ira woyere ciarimi itara ya COVID-19 ciange kuru inge ntiwa nonto itwerere kinyagira itu twamwira mantu yaku twamwira no etembeze ciange kuru ntiwa nambi urabetie mbia cio save gendo ba mbecha ngiri bepte no tewa waere mbecha uke milioni ra wa milioni 5 igira itu imiario yatungerie bakiama kemira Kenya mitere kujiletia arimi na biashara kumatiania Central ire iwanditie mekindo rithangatha na kiotwa baraba chumeretie kuwa boy bagunekire na mbecha ibo nene kwanja twere itare thuki muno itara corona itu tubeje tutetherie ku nende munjonde tuwa kuma chona iro byaka tukureta ko tuteko minde tuikaria ina cio ni twaerwe mbecha na kinya Ithatu Thaa ithira imira yeto yaumire na ito kwagigisa mira yeto yauma ringi tuketa mbere kuria mbecha yu nikenda bangi batonere bona bonge abo bongwira ngabana ndemwera ndo milioni ira twera ito ngabana itaanire buru twakuromba neteyo utwongele mbecha cieto ikinya milioni 20 ikenda ciumba tumba kufaindika na tumba otethia nja cieto boka muntu akamena te muntu atembe atina mbeca iu
no te warite ithira bondi no bakorea no ba ucio makorea bo bakomba no to mantu ya thukire ile draft ya Burambe jantu barite na batirite bia jondikie ni menyeri na ni wetaboya so ni membaza batarambe jithira na ingwete kyotimo kyamanya to tibia Roma otibia Roma tenyambi ogawaida draft yereo aina una more than 70 million itedada itirei Rui barombete atongerie banyamita batongeretwe imukaririete wao Kimathi Munjure kuria kuraya ne kundi kiao bakiwa inja mayo batakanya kugunekana mbete inge kuma kethirikari nareke kuthangalia kiama chako ikiama aya thana kwenda hukuma kiama na hukume akaya kwari manto kiama rewa me kiama aya araje kiama ne nyenjuri muntu agala kuma mujika hukuma anjurine aya tamburi hukuma anjurine ro ka manto anjuri wenjurine otiare utabati kwari manto anjuri ore ome abati ko yake amene kesako akaya kuthangalia kiama ketu mbeze ni tete nto benge muninge thiti kwana ite kwana cio te thianto kithumba kethaga kwenda ciongelo abati utwira kana kea kiamene twathe twinthe tukongelo mbeze tukwa twinthe agurwa mwanto amunjure ateginyagella ateginyanja lakini ende siasa ciegwa ile ya miru ankomura narekane na nyambe na mirasako nimbia ndo munjure ingiliete chako yeto na tegilla neta wa are murimi wembe na tegilla nyingi atathethakia murimi wembe wa mira ndira munjure atire munjure wote kinyagira roembe riu we yakombora nyumba mbeseni no kayo karara kuo kwa wendo geya kwenda tuthukangiria batu mira chako yeto twajia bitho witethia nabio itho munjure ndakwa githote na ng'ambe ciaku tu uringanira wito turithiria batu tu kuiboro wetu thukairia mira yetu na munjure kwethaga kwenda kuya sakone ne na mwerekera nareke kuya na ngaluko batu tutetherwi mbeca na jamani na twayire mbeca boya wundiro mwe beneficiary ora ambenefitere kuma kimbeca yu kiripotera Weru TV kuma Atiania mbeta wa mukiri wa Mithika. Munini wa County Commissioner Bure East Josephine Jenga ethirite nende aitaria mitaratara kathumba ire bethirite baika ya kurwa na wagage bokaria ntereu akiaria auite kinya nibathurite kamiti ria ciatetheire kurona nchobi ndege na watho iri kurua ndene ya matura. Kevin Kimathi aina Nteto nkuluki one nchobi yendege watho na ndawa inge ciambogita yete mpangesho ne bunge okeke Bure ri munini wa County Commissioner wa Bure East Josephine Jenga na wite mwankatha ibambirite mubango na mutaratara murtu yo kurwa thineji na ri muingi bamuwate mbarubwani. Ofisi yangu imeweka program ambayo kila wakati kila siku kuna pahali penye panafanywa msako wa pombe haramu. Ningewaomba nyinyi wananchi mtusaidie. Mimi nimetoka sehemu ya Central na kule huona wakina mama wanajitokeza, wanaungana na maofisa wa serikali, wanaenda hata wanamuonya huyo mtu mwenye anaharibu watoto wao. Lakini mi ushtukia tukienda hii misako hata wananchi wengine hata hawataki kuonekana na sisi. Na sisi tumejitolea kuhakikisha watoto wetu hawaharibiwi na mtu mwenye anafanya pombe kuwa biashara. Kwa hivyo ningewaomba tushirikiane na nyinyi, mtupatie habari ya pahali kunauzwa hizi pombe haramu, pahali panauzwa chang'aa na hizo pombe zote zenye zimekataliwa, ndio watoto wetu wawe salama. Akiribuko ni okario ntere uiji mwanyeshgo ne bunge okiwa akiuria mwingi omuyeka. Nataka tufufue mambo ya nyumba 10. Nyumba 10 ni kuhakikisha kuwa hiyo eneo unaishi iwe iko salama. Nilishtukia kusikia kuna eneo enye watu hawaendi kanisa wote, mpaka muache mtu mmoja wa kulinda boma, ambao hiyo kitu si mzuri. Ningependa tujue wale watu wanaibia nyinyi. Na bunge na buba mwanya kumakire munini wa County Commissioner Bure akamenyeria bubu ibyaru wakiria na bani ni baraba tikinyitie miaka. Wakati huu tuna changamoto ya mimba za mapema. Na nikisema mimba za mapema ni mimba ya mtu yeyote ambaye hajafikisha miaka 18. Ningewaomba wazazi tusaidie kuchunga watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume, ndio wasiweze kujiingiza kwa tabia mbaya
ambazo zinasababisha mimba. Mkuluki atitiete kurita mukano murito kiria ciari barande mabatwiriana bani ni meshie nkuluki esukuru. Umegundua watoto hawaendi shule. Na elimu ya shule ya msingi ni ya bure. Ni ya bure. Na kama hakuna mtoto anafukuzwa juu ya school fees. Na kama kuna mtoto anafukuzwa, wacha tujue. Nyinyi munaenda munaketi kule kwa BOM munakubaliana, alafu munakuja kulaumu kule kwa PTA. Munapitisha vitu, alafu huku kwingine munakuja kulalamika. Sisi hatutaki kuona mtoto yeyote mwenye haendi shule. Bora umefikisha miaka 5-6, wacha huyo mtoto aende shule. Na unajua hiyo mtoto atawafaa nyinyi wote. Huyo mtoto asiposoma, wewe mzee wakati utakosa nguvu ndio utapigwa geta. Kama kuna jirani yako mtoto wake hasomi, ningewaomba kwa unyenyekevu. Na sisi tukifuata kama serikali, na wewe mwambie jirani yako, mjukuu wako, mtoto wako, huyu mtoto mpaka aende shule. Nikiripotera Weru TV kumaburi mbita wa Kelvin Kimathi. Antobana nebekiri mpene bakiringanithwo na bangi ya mbeca cia mung'ana utikumenyeka ndene ya Ntere cia Embu. Bobo bwithigite nyuma ya mabisa boka kubwithi musako kiri mutayo shauri yako ndabethire bangi iriraine ritamoniko mushiri katumenyethia nkuluki. Andu ana ni magwatitwo na vangi itaramenyekana thogora wayo thiini wa gicagi gia Shauri thiini wa tauni ya Embu. Ana aya methirwo na mbegu cia vangi dramu ngima na iria ingi irai thiini wa irai Ithatu. Kuringana na usipindi wa Embu West niwe Julius Chumbule, ino irai thiini wa mongorori uria thigari mekite miena ngurani ya kaunti ya Embu. Leo asubuhi tuliweza kutuma askari wetu baada ya kupashwa habari ya kuwa kuna watu ambao wanahusika na miadarati. Kwa hivyo waliweza kwenda hii sehemu ambayo inaitwa Shauri na Majengo. Waliweza kushika bangi ambayo kusema kweli ni hatujafanya kufanya zile estimates, lakini ni bangi nyingi kusema kweli. Ilikuwa imewekwa kwa drum na kuna nyingine ambayo ilikuwa imewekwa kwa karai kama 6 hivi. Mongorori uyu ukite buvea mvonge cia ugitiri kwa murithwa ni munini wa muthamaki wa bururi ni Rigathi Gachagua gukorwa makigwatania na ekari a miena ngurani niguo kuthiria njovi cia ivango na ndawa cia kulevya miena ngurani ya bururi. Rais wiki iliyopita Ijumaa aliweza kutoa mwito wa kutuambia tuzidishe juhudi zetu katika kupigana na madawa ya kulevya pamoja na pombe haramu na hii pombe nyingine ambayo inaitwa the new generation type of alcoholic drinks. Guko Chumbule akivesa na mukana kuri aria engi makwithirwa makiendia kana gutumira ndawa cia kulevya ati wona magwatwa ni mokora magiocero makinye mavio makiwatho. Ile tunachosema ni kuwa sisi kutokana na mwito wa rais na ile kazi yetu ya kawaida ambayo sisi hufanya, sisi tunawapatia ilani wale wana miadarati ya kuwa sisi tutawashika na tutaendelea kufanya kampeni yetu ili tuweze kuona Embu haina utovu wa kiusalama, hasa katika kiwango cha uuzaji wa vitu kama bangi na pombe haramu. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbita warita mwaniki wa musiri. Nkuluki ya skuru 30 Embe North ni cikiri mubango no yakwa bikora byotethio kumania na umubu burithirite bukirumira Ntereu akiare mubunge wa Ntereu Julius Taitumu ari Ntere cia Mwathi awete bubu atetherio kire kithomo kinya nkuluki kaitene ka Kampala. Wanaru ambia nao mbolelia no ntoito kwenda thirikari tutetheria kurura njira iyi tuita security rules nigenda kinyamba babe ya tuithukira yabamba kuya tukomba kuona ura tumbo kinyila ntura iriko yu na imwe ya barabara ira Julius Taitumu ni mujumbe wa Embe North araithiritie entigo ya munthi igita ria kuriongete Ntere echanginyo ni barabara ya kuma Mutuate kuthi Rwanda aro anginyo irakuga kinya yo gatetheria anene na akariba mekenerete bonene barabara niyo ntona ekebwedwa no rware ngoya na bikibiki mbetangia rukanga ndende bwedwe mwanje kinye nara kena
Gatho impinge kabisa kere mheshimiwa Julius Ithatu no ntobo twa murandi yo mbere turi antu ba mutuate tuona barabara yeto tumba kuritanio bia kuria kuma nginyo kuturia rutere rwa mutuate town arentere waino Taitumu narikithitie ati aina mworoto gutigira kinya cukuru cionthe ira ciethagirwo cientere ecia andu anda Egembe North igwikirwo kiri mubango wa kwejagwo ambia kuria gitare onthe ni thirikari. Ndari kwa ofisi ya mheshimiwa Machogu no ntikwenda tukumie cukuru cietu ici andu anda ndene ya program ira ya kuona ambia kuria bia yumba kwawa watu yenyera tuangamiete twana tu cukuru itukuma kuona bia itate ya kuruma kwa Egembe North ainde kandidate cukuru 30 rutero ingomia cukuru cietu ni nyingi saiti hiyo lakini ya mwathi tuna kandidate cukuru 10 tabaye cukuru muwanja rutero antunene Ithatu twambu 5 na tho 5 cukuru ri muchibine yo kuthiurunga kuriko kuno ntobatu icio ri bona bia kurabira na barabange lakini batu Ithatu iki program iriko bakumago nariongire mwanka gituoni ikia ablokira akire ya contractor oro wa barabara ya kuma Isiolo kuthi Mondogash kuraitheiria matheta ma methirito magiukira ku akiwa gituo giki ikibateri kwithirwo ikimenyera antu oba Egembe North na kubanekera ngugi tuitikaniria antu barabati kwenda course no mwanka ba umea 70% betha umite Egembe North na tukua tukabwithira tuta follow up meeting na Madam Susan nikenda tuone kithibu kukarika iturari na fear that antu iba kwenda kuingwa lakini ba utwakisha ateka kuri antu bakengwa antu barabomba kwebela itwende iba kuthiria hoka jumbaira na raguti na amwe ni finishing ya wikira utoka bros kaburu amba kwithakinya yo ni muturo wekira nuro ina skill na ngui ya thiria tukerigira itho ina antu bakai ekojagira ate kinya nyuma ya contractor oyo kurikia ngoya wa barabara ino gituo giki gigatigirwo thirikari ya kaunti ya Meru na kuga ibwega antu nabo bakaithirwo bagikira kinya biashara ntere ino nikenda baguneka anene na muno nkoroki akiuga naraniritie na urungamiri wa gituo giki nikenda abathondeka ithima ntere ino bia roji gutetheria akariba ntere ino kona arojero kunyona kinya arokunyithia ndithia. Tunawaomba pia watupatie mbwao za kutosha kwa sababu watu wetu wa eneo hili wengi ni wafugaji na wanyama wako huku na pia hii barabara itaimarisha security, itaimarisha mambo mengi, itapanua uchumi wa eneo hili na wale watajenga wajenge mahoteli na mambo mengine kwa sababu hii ni investment. Hatuwezi angalia tu tukifikiria mambo ya casual laborers. Kuna mambo mengi muhimu ambayo yatapanua uchumi wa area hii. Kuma Egembe North, Betanclas, Chabare. Akiama bazimio kiri mbungi ya seniti ne bamenereti ba Kenya Kwanza ne kiraba kuwa ne arongo nontu ne barete kuringa kura kuringana nurabete kaniretie kirikigina kema county baruwa bete kaniretie kuringira kura mungana yo ambesha bilioni mana yana ya 70 ende baruwa tukuringa kura Kenya Kwanza baringira bilioni mana 3 ya 85. Boniface Mongera aina ripoti na thirikari cia kaunti kiri mwaka jwa kithirikari 2023-2024 ikethirwo kiamukira rugairwa kigina kia bilioni 345 kana 385 kuma kiri thirikari nene ira ni ongereku kuma kiri bilioni 370 cia mwaka jwa kithirikari 2022-2023. Okay, order members. Ongereku bubu nabu bojite nyume bunge senate ntukwena arwa kwethirwo kuruke Mosondo division of revenue areba ingi baseneta baroterwa Kenya Kwanza baringira kura yokurukia bilioni 345 baroterwa Azimio nabo baringa kura yokurukia bilioni 107. Hawa maseneta ambao umetajiwa hawa wengine kaunti zao zina shida zaidi ya hata Nairobi. Inawezekanaje wewe uwe seneta wa pahali ambapo hawana maji, hawana shule, hawana barabara, lakini wakati ambapo unapata fursa ya kuongeza mgao wa fedha ambazo zinaenda kwa kaunti yako, wewe unachagua kufuata msimamo wa mrengo wako na kunyima kaunti yako fedha. Nataka wakazi wa hizi kaunti wajue kwamba maseneta wao wamewasaliti hii leo. Kuma kiambereria rugairu rithoritori na ming'ang'ano hari kundiga ciare formula yao yanenkanira bilioni 425 indi bakwithirwa na ikaro ya kwithirwa bakiarĩria Nteto iji gatigati kabo na ministry ya kigina kanjo icioji na bunge senate bethirwa baikinyira
47 nyumene musonajo kwethira jwere tu ministry kigena kire bunge nene abunge barire na bakurukeshi billion 385 arajo tagarotero ngro bunge senate badidiri amendment na bauga bo pakethiro bakurukia billion 47 ndi ntukwana ukinyira kuringa kura bakurukia 385. They have denied counties this money so that they retain more money in the national government for health. Health is a devolved function. They have denied counties money so that they retain more money for agriculture. Agriculture is a devolved function. So what we are looking at, and also for water, what we are looking at is huge scandals. Hii tunaita list of shame. List of shame. Senator wa Wajir, Abbas, Kamau Githuku wa Lamu, Karungu Wathang'wa Paul wa Kiambu, Kadhuri Murungi wa Meru, Keroche Tabitha wa Nakuru, Boni Khalwale wa Kakamega. Ige tomina ekyo kia bunge barotero wa Kenya Kwanza kwethira beringira kura 385 kurano na thirikari ya Kenya kaigitene kai kurikana itina mbesha na inyankoroki thirikari ndure Rais Uhuru Kenyatta na tigire marando ja maingi na koko nenkira thirikari cia county 47 nkamera kuno mugongo na kibura. The reasons that they gave is that they diverted money to the Hustler Fund. The second reason they gave is that they were spending money on drought mitigation. Now, where are the people? Are the people in the national government or are the people in the county government? Wanasema wenyewe kwamba wamejiongezea shilingi milioni 800 ya kununua magari kwa ofisi ya Musalia Mudavadi, kwa ofisi ya Gachagua na ofisi ya Ruto. Wamesema kwamba wanataka kuajiri ma CASs. Hizi pesa za CASs ambazo hawa wasaliti wametumwa kwa serikali kuu zingetumwa katika serikali za ugatuzi ili kuandika madaktari. Wale wafanyikazi wa UHC walikuwa hapa mbele ya bunge la Senate wakilia kwamba wapewe na wao kandarasi sawia na wale wengine wanaofanya katika hospitali za county. Hizo ndo fedha ambazo hawa wasaliti, wako wanaume na wanawake wangapi hapa? Kama 22 wamechagua leo hii kwamba wamalize ugatuzi na kwamba wapatie serikali kuu fedha za kuzidi kufujwa na kuliwa. Nke reporter Antoshoru TV kumekarone bya bunge kenginangine na kineke mshumajo Nairobi mbeta Boniface Mungera. Nkoloki ya mishingirie mokuma county ya Tharaka Nithi ni amukiri tebe kurabi otethio kumakire kundike mukekoro bakari atongeria be kundike bowete moroto yoira munene ni kurona ntano ciare na niketo mbachumirete otethia na bare barabati uchiumba Paul Wakabithi aina Nteto. Kuri muthenya gwe mthimisi nkorokia ngiri mwibombite kugunikana irio guntu gwa mpempe nchugo maguta kathitimo nje kumana kirinkia metere kithirikari yikeneta tinda WP baraino kabagecho na gantau kwina yura mwana ndakuthi kurimi atika kwi mwana wa chukuru kwi kurimi kinie mnde tukararira mpempe ciena nchugo na twakaranga na meje twana tugakena muno mndi tukona tukari mangende nana bone bya kuria atuira keria na baikore manya nuntu bathi na bamba kwatirwa no gone irwa na rwari ba kiuria tongoria barabangi na bokuni ntangero yao ne keingo bomba gukanda kana na yurare ari andite nkunyo nterino aya bonde kinya gitongana tie kuthina kuthibachuka na turirikana tie twamurumirie kura kuromba gitonga murugana etafadhali na tutetherie twina yura muno tene twina ruta muji na tutethere tone kana ba tutethie tio gotore antu baga kauni itwinyerekete muno no ntu banjinji gitonga burata turingira burata kuya na turiungira na burata ina mathina makari ani baingia cukuru na twena jora nene muno gitonga no umena guchuka athiga kauni aya tutethie karaga nkuru tonto karaga nkuru twamwere kura na fururo tie mwekoro atamwa kura na tiyora rena gukweba utega matanda kinya mate maguta emndi twakena muno kinya turumetwe maguta coordinator wa nkiama ino Madam Riley Wanja tagaka itio otento ya kuria kire muci na ikyo nkoromba muciari wonde we na mwana menyera mwana waku na mwana menyerwa wonde mwana muntu murume na wa mwari na menyerwe nonto kagita kaka yora taka twinako gutena bya kuria ira na bamwe bonekanaga bakienereka nonto achere mwana na yora kona mutakumurira ngumu akona mutakumurira mugate atirega lakini ndaromba muciari na wawe na yora menyara mwana waku kiuria ciari muno kagita kaka anna bari misi gutigiri bakuga bare ritho kiri anna bao no kadoka thera kinyatwa na tonini muno tukinya bangi kwa gwito chogia kumenya mwana akwa inga chukuru aja kariata aria no ebwega
nekendo kami mwana mubi au machukuru no ntokagita kainge kwe ba ukaberwa kinyanjera ni mbere bakinya paka ruminto tabibu no timi aka mwana kuge ntwaro metwe kethera no imwana mware no wakothongerwa guntu konge mbere agokinyera kwogu twade na beto bwega tumia bora barudeta chukuru na kagita kana kotokare na kobwega miagomba kwenda kurekia mwana wathike butini ethike butini gechoka ya mathugania mucie Ngeripotera Uru TV kumantere Gatonga Bitu wa Paul Gwakabithe Uri skuru ingi twekire rutha tamu ya mbere Cibo wa Mukululu Elizabeth Nkirote na chumiretio tararito na aciari robatere kurianira na anabo kaitene ka karutharu akeri Cibo uyu na uriti aciari kurianira kwi na anabo kenda bata gukuma mituone mithuku Nicholas Chabari aina Nteto kaindile bainga tote kwendana babenu barandaranda tauni tayari chukuru irambingi chirikiti na kuingwa na ana bakaithiro bairutha amejie gwa karigita aka abiumia abire bakiyochoka atamu ya chire na ara ende Cibo wa Mukururu to Elizabeth Nkirote akuria chiari ana baba yameji bamenyerwe na batikathi nambe na kwegwa kanya kwanganga kinya thokoni tulinjaribu kutoa watoto kwa market kwiroreta akangeta market ukaremwa no kinya Oeterai kana mwanga thumwa ringe loitore arethi omuciari agarugirinya kana ga 5 years kakethira ga ithokone no so angwira gagurita kuote wetathia utikuona so kirakire wa aciari ana betu be ya mucie tubamenyereni tubaeni ngwe no nturiro kare ukarugiria mwana umweke free range miari gwate na ngwe kurita to kathwanie nyo turatura nao barabara no so acore nao aya wa mwirie Ote mwiria no ntwende umurugererie na ara itakianine wengwa utengwa ya kwithira kirite kuonekana kuringana no ibwega amuciari agatiga anenkira mwana wake ngugi ya kuruta ugu ikamwebera kuthunganiria na mitugo emithuku ni urugere wetura watio mwasaini nduti wa mwira uwenke ya orori ukwethia ona no kumya mwana ora at least agethira ari mbisi na igibu mucie no tinya mwana ka mwari kana muthako wa mwejera mucie eta kuria mwangangitie barabarene ai mwiranga twetire na rira ona mwana ari aindo iria wita karitano Nteto imbe omba gwethira mwana kuinya aticie issues cia njobi lakini okulugira aindo ne cianci wa murugererie ate thoma njobi asemethua aticie bangi imbi lakini no ntware utheri na aritania munywa bangi ate mimenya akanywa ende aciari na yau ya makai ituocio manirie tuingwa tuitethie tuingwa ana beto tubaririe ona ugu na uritia aciari nabo baithiro bakithungira mendani yao no ntunegita ari ambura bantu akwithiro bagietera ambura ekuruka na nyuma ni banjiria kuromba irio obia amusanda tukogwa loinya thirikari atwa misanda tukorociania tuticiania no ntwende pe kurabira bire ya tukaewa rimwe ndaewa ya nturuba sublocation pewe nyanguni Ithatu leburu sublocation yewa nkuni ingi Ithatu ansia twaya na asia nene kire antu bara bonde 14,000 twina bare no rekonka no rekolo imbati kwa no ya abire mwa garande ukamba kuthwania no rekonkwa waitera the most critical condition isira wana twetara tukabi kurabire ko tuko abi kurabira so ugiagwethira wewe na advantage ya kwethira ngai na kutharimite wina antu akurima itorime no wande be kurabyaku na ngai akutharimire wariko Wow, te otia mundu ogu oteremete ria oraiba sipo ina msanda nara joankia na no kama sogeta na kasarisa wethatia weta wekirwa na munda wina juo kinya batu itwethire itu tukurita bietu na tukaya na bieta kwa ya no nariko njebo isiolo njebo marsabeti na njirenge ka tutebwa ndonas twabu otethia bange bwa werurira ntu kwemo tukagwa tuyete ao tubange magunia ya mpembe twikira sietera isiolo ao kuma Mukururu Gembe Central Betan Class Chabari Mukaririete wa kusto ndene ya kaunti Emiro no Silas Kirimi nende nethirite achoki nyuma ya aremi kwithira bakitheta no ntuba mbeta cha mwayani iraba itangi na iraba itawo mweri akiwa mbesa ici arecia mboleo ya fertilizer akiwa bo bakethira baibole na kuwarimba batethira betongero na kebarare ingi indi bakethira bakemenya thu ora mbesa cio iwita na mbere iticibikinya ila omweri mutugikare aina ribotie nyuma ya arimi ba majani gushumiria ntuko inka ikorokite guteta bakiugaga ni bagite mbeca ciao cia mweri na arua tukiarania na mukarigito wa kiama kia gutetera murimi munini takio kusto na ugite mbeca iu cikigitwo arimi batamenyithitwo na bagiturwo ciringi 5 kiri kiro kiria kirimi ameneretie erekeire ba majani akiuga ntuko neji bariathana na kibara akiuga barithithia mawatho na bakaja itithia ngui batemenyithitie murimi
na nkoroki Kirimi akiuga mbeca iji citibati kugitwa ciringi 5 indi ibati kugitwa ciringi 1 na king'otore kirio kiro kenda murimi agatigwa na gantu mubukoni. Kwa director beto batu ina boito kuona na jaba guturiti arimi na njirete bui pa bajukia bayanto bara isi tu nontu ukeja kwithira fertilizer ni irari igitwe kana yongerwe mbeca teka bareja gwita arimi babera kuri manto jaumira ja meru ketha kwina sababu ya igitwa kana bare magwita arimi bageta akirishi bao bageta kiama kira giteta irari ya kusto na ito kuona director batu ina batu twikia bwega baero kite director bakara on dictator nontu ukeja gwita bakathithia manto batirita murimi muntu indictator ten director kethira iba kwenda kugita mbeca iu utuntu iba gita chiringi 1 na sumuni ira yagiri kugita ora tugita fatarese kawaida indi ibatige gutwira bagita chiringi 5 magana 5 ora yojara bakugitaga kingi Kirimi na meneretie erekere bamajani akiuga no kabachenchire mweri joda bare agambona sitaju mweri jo mugwanja baikia mweri jo 10 bateambite kumenyithia kana kuria murimi kethira Nteto ni kubatara watwikire bonus ikaeja no mweri jo mugwanja no to majani je ndo mweri jo 6 gutinaje gwikorwa mbeca mwanka mweri jo 10 kigira tumire beta ukaranthi goruri baibonga baterete nyamurimi bauga bonasi mweri jo 10 no barerete baterera murimi baterera nyamutongerie wa arimi kwa utwe tutigwitikiria mantu jau na kethira bonasi ikaeja no mweri jo 10 twirwe mieri yewi bongere guru kuma mweri jo 6 mbeca iwi kethira ithukumite guru ri interest igetau murimi akariwa kethira baturea no twitikirie ndi shingo upande atukuna watho na mudiene Kirimi na ugite turanitwa factory mwanya mono ya Kegoi negembe ibagwete riboti barithimira arimi majani na ratiriruguki na murimi aire kiuntu giki Kirimi akiuga no kaba kuingirwa namba ciao cia majani especially factory ya Kegoi na Igembe na ino baumisite arimi mono na twire director baba ino tutukumenya imbi bwathurirwo keja kwithira murimi ro kuthurire arita akagitwa kiro ciawe tutije kiro uracietaga na mutoro murimi ro kagweta ro ga insist kiro ni kugitwa kabo murungikira majani bwa mu brok atekendie majani kiripot Nteto cia Weru rekwaritwa ni Mutugi Kare ekuru kuma marani ba mukirite uritani bo kuongela leu kirima reyo kuma kire University ya Nairobi kithomo kira bake oketumira bubo yanende pakethira ba ukira bonene kirurimi bo nontumare ya kethira ya ukira kirima uri yayo antu baba ithirite bake watana na gaf kenda ukire mwekuru kilukira urimi bo kenda itethia uturone bwawe Mateni Mwambi ana ripoti Ikundi mwanya kuma keri gicigo mbunge kia Marana nkinya kaunti ya Tharaka Nithi ngima bia ekuru bikagunika na kithomo kuma kire University ya Nairobi kithomo kira gikabatetheria kuongera bei na nkinya kuongera maguri ma biashara ciao cia ndigo trying to find out what will make the women's businesses grow and this project which is based on an incubation model for African women generally, and we are trying it and working with the women in 26 counties, as I've said, where we are providing information, we are providing technical assistance, like the training that is going on here. Kuringana na kiama kiwanda ndeni ya nthiguru ya Kenya takio Kenya Industry Estate baugite bagatetheria ekuru baba na mathomo na nkinya moti ya makwibanga banga atabura ki mathabu na nkinya moti ya mangi makiurimi integrated approach where we shall mix the technical skills, which is the main why we are here, but we shall also give them soft skills trainings. And this soft skills training, it will be a range of them, where we'll start looking at what is actually on the ground, what do they require, which we normally call the demand approach towards training. Ubango uri kuongera bei na nkinya maguri mandigo ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi uyu tiethirwo ri mwambirio indi ukethirwa ruri rugendo rwambirie tene na ekuru ba kaunti ya Tharaka Nithi bakigunikaga
urabomba kuthithia variation cia marigo nonto agenda ni marigo urabomba kwambiria factory yao urabomba kuthithia certification ya product iri kuma kire factory eu urabomba kuthithia marketing na urabomba both packaging ya international na local market bategete mbere muno murandi jojo ne jwa nande kitharaka nithi murandi jojo jothurete jojo agutetheria ekoro kwe urimi bwa ndigo ekuru baba bakiaraniria na ndiki ba Nteto bariuga gikeno ikiribo araba ugite tayari ibarutite maguru nkuniani na gukura metho na thaino ibakuona mbere ni tuonete Weru twambiria kurutwa maguru nkuniani kiongo kyo kiambire kuma na ndi maguru yoyo jauma itwambirite gwita ni maturi kuruba kega turona ya kiroto ne turari na rwire tukona tikiroto ni untu karikite nonto na thaiji antu bariurania kagwa karobu na itugwitikia tuga affect the entire county ukurukira murandi wa marigo twambiria ku and value kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Martin Moambi Boya Martin ndi thainya na ndeka 41 no tukinya muthia Nteto chetu ngucokere nkathana utoboko tho watandite na uni lakini athiati bonde badini Kiislamu tugaronde boendere idufitiri embea uribeta MUTEMBEI Edward mwanatoa madhithi ya ukari Maureen Kome. Good night and God bless.